Bir zamanlar ormanın derinliklerinde gizemli bir havuzu vardı. Bu havuzun suyu gece yarısı parlayan yıldızlar gibi ışıldardı. Hayvanlar bu havuzun sihirli olduğunu söylerdi. Bir gün meraklı bir tavşan havuzun yanına geldi. Suya baktığında kendi yansımasını gördü ama bu yansıma ona gülümsüyordu. Tavşan, yansımasının ona bir sır verdiğini fark etti. Gerçek güzellik içten gelir. Tavşan bu sırrı tüm ormana yaydı. Herkes iç güzelliğin dış güzellikten daha önemli olduğunu anladı. Ve o günden sonra ormanda herkes daha mutlu yaşadı. Ama havuzun sırrı sadece tavşana aitti.